Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Kumusta kamo mga aki? Handa na ba kamo sa bago tang aadalan ninyan? Kung handa na kamo, madya, tamapuon na kita. Ini ang letrang R. Ang tanog ka ini, R. Ang tanog ka ini, R. Ulitin mo daw. Matibay. Kantahon ka daw ang letrang R. Ini ang letrang R, letrang R, letrang R. Ini ang letrang R, R. Ulitin mo daw. Sabayan mo ako. Ini ang letrang R, letrang R, letrang R. Ini ang letrang R, R. Adalan ta ang mga bagay na nagpupuon sa letrang R. Ano ang apod digdi? Tama. Ang apod digdi, rosas. Ini, ano man daw kaya ang apod kaini? Tama. Ang apod kaini, regalo. Ang apod man kaini, raketa. Tama. Ini, ano man daw kaya ang apod kaini? Tama. Ang apod kaini, relo. Ini man, ang apod kaini, radyo. Tama. Ulitin mo daw. Radyo. Ini man, ang apod kaini, rosaryo. Ulitin ta daw pangaranan ang mga bagay na nagpupuon sa letrang R. Igwaktang, raketa, relo, radyo, rosaryo, rosas, saka regalo. Ulitin mo daw. Matibay. Unya naman, adalan ta kung paano sinusurat ang letrang R. Arog ka ni sinusurat ang dakulang letrang R. Arog man ka ni sinusurat ang sabit na letrang R. Isurat mo daw sa duros. Matibay. Sana nadagdaganan sa indong kaaraman. Salamat sa pagdalan at pagdango. Paaram.